Pasangbayan tay natanok nga apo. Pasangbayan, pasangbayan, pasangbayan tay natanok nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada kamatattao. Kaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada kamatattao. Kaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Weni kan tami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Weni kan tami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Daytoy ti aldaw nga inkedeng mo, naragsak nga aldaw kada kam nga anak mo. Kaputayat mo ken parabor mo, ngarot agyaman kam ken ka, apo iti ado. Daytoy ti aldaw nga inkedeng mo, naragsak nga aldaw kada kam nga anak mo. Kaputayat mo ken parabor mo, ngarot agyaman kam ken ka, apo iti ado. Weni kan tami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Weni kan tami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka. Kakabsat ti Dios managparabor ken managayat. Ado dagiti grasya, bendisyon, parabor nga ipapaay na kada tayo. Agyaman tayo iti daytoy managayat in sakripisyo na ni Kristo nga anak na, inted na tibiyag na kada tayo tapno maitanok tayo. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana, italag tayo ken kuana ti amin tayo. Tapno nga rod maikari tayo makiranod iti daytoy na santuan a panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem konatayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Diyos sa matingkang Gloria iti Diyos sa anay langitan. Gloria iti Espiritu anasantuan. Gloria iti Diyos ti kangatuan. Kapiyakadagiti amin nakatao, anagimbagti panagnag ng emna. Nailangitan nga Ama, daydayawen ka, agrubak kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapu iti dayang mo, anay langitan. Gloria iti Diyos sa matingkang. Gloria iti Diyos sa anay langitan. Gloria iti Espiritu anasantuan. Gloria iti Diyos ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugbugtong anak, Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasen ti basbason ti lubo. Kasyan na kami, awaten to'y arararami. Sikas itutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama. Kasyan na kami, denggem to'y arararami. Gloria iti Diyos sa matingkang. Gloria iti Diyos sa anay langitan. Gloria iti Espiritu anasantuan. Gloria iti Diyos ti kangatuan. Gloria Hosanna, Gloria Alleluia, Gloria Hosanna, Gloria Alleluia. Hosanna, Alleluia, di kangatuan.
tuwan. Alleluia. Hosana. Sikalaeng itinasanwan. Sikalaeng itikangatuan. Ititimpuyo. Ti Espiritu Santo. Ti gloria. Ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, iparang mo ti pudno nga insurom kadagiti na iwawa, tapno iturong mo itidalan mo. Ipaay mo kadi tadagiti na ikameng iti na Kristyanuan a pammati. Laksiden dati amin a maibusor iti pammati da, ket maidaydayaw, ket ti mayataday ti annuruten da. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Masapol nga agtulnog kayo ken kuana, ket tungpalen yu dagiti amin alinteg na, akas naisurat iti daytoy alinteg ti panarusuro na. Masapol nga agsubli kayo ken kuana iti amin na puso ken kararwayo. Saan anarigat atong palen daytoy abilin nga ited ko kada kayo? Diyo ko na saan yu kabaelan? Saan nga ititangatang tiyan na? Saan ang masapol asalodsuden yu? Siya sino ti mapan mangalas sa jay, tapno mangeg kentong palen mi? Saan met nga day ti balasiw ti taaw? Saan ang masapol asalodsuden yu? Siya sino ti mapan mangalay ti balasiw ti taaw, tapno yegna kada kami ket mangeg kentong palen mi? Adda kada kayo ket mabalin yu nga isao, isut gapo na atong palen yu. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Agkararagak ken ka o Apo, sumungbat ka o Diyos, iti kayat mo at tiyempo. Gapu iti ayat mo na indaklan, gapu tatong palem ti karim amang isalakan. O Apo, iti kinaimbag ti diag balbaliw nga ayat mo, ipangagnak. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Ngem nakakasyak ket matutuokak. Arayatenak o Diyos ket isalakanak. Agkantaak tong agdaydayaw ti Diyos, ipakamukto ti kinatanok na, babaen ti panagyaman ko ken kuana. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. No makita daytoy dagiti may dadanes agragsakda. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Tadagiti nakurapay ipangag na ida, ket laglagipen na dagiti na ibalod at tattao na. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Ta isalakan to ti Diyos ti Sion, ket bangunen to manen dagiti ili ti Huda. Agnaed to sadyay dagiti tattao na, ket tagikuandan to dayta adaga. Tawiden to dagiti kapututan, dagiti adipen ti Diyos dayta adaga. Ket agnaed to sadyay dagiti agayat ken kuana. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Kulusas. Ni Kristo ti pudno aladawan, ti saan a makita a Dios. Isu ti nauna nga anak. Isu ti katatanukan kadagiti amin a naparswa.
tababaen ken kuana, pinaraswati Dios dagiti amin ngadda, ijay langit ken ditoy daga. Dagiti makita ken saan a makita, agraman dagiti na espirituan apan nakabalin. Trono, panagturay, kinatan-ok ken bileg. Pinaraswati Dios ti entero alubong, babaen ken kuana, ken maipaay ken kuana. Addan ni Kristo sakbay dagiti amin abanag. Ket gapu ken kuana, naurnusda iti lugar da. Iti panakipagmaymaysada ken kuana. Isu ti ulo ti bagi. Kayat nasawen ti iglesia. Isu ti paggapuan ti biag ti bagi. Isu ti naunang anak, anapagungar, tap nagbalin kayo akatanukan kadagiti amin. Tayin kedeng ti Dios ngagtaeng iti anak, itinananay akina Dios ti Dios. Ngarud, babaen iti anak, inkedeng ti Dios nga isubli iti so amin ken kuana. Ket babaen iti anak na iti krus, nagkapya ti Dios ken ti so amin ditoy daga ken sa dilangit. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Dios. Agsauka kada kami, silawam kad pampanunot mi. Ikateme ti dua-dua mi, sisasagana kamadungge. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakitam kada kami, ti pudno adalan, ti kayat mo suruten mi, ket di nakamabaybayan. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit kan ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Timakder ti maysa a maestro tilinteg amang suot ken Jesus. Maestro sinaludsod na anya ti masapol nga aramidak tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Anya ti kuna tinasantuan asurat kinuna ni Jesus. Anya ti panangawat mo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a pigsam, ken iti amin a panunot mo. Ket ayatem ti kaarubam akas ti bagim, insong bat ti maestro ti linteg. Husto ti insong bat mo kinuna ni Jesus, aramidem daytoy ket agbiag kanto. Ngem kayat ti maestro ti linteg nga ikalintegan ti bagina, isot gapo na anagsaludsod manen ken Jesus, si asino ti kaarubak? Simmong bat ni Jesus, adda maysa a tao a naggapu ijay Jerusalem ket sumalsalog a mapan ijay Jericho. Sinaneb dagiti tulisan, innala da amin nga adda kenkuana agraman pagan-anayda. Kinabkabil da sada pinanawan adandanin matay. Nairanamit a sumalsalog sa jay ti maysa a padi, idi makita na daydi tao, linisyan na, ket intuloy na tinagna. Simmalog met sadya iti maysa a Levita. Inasitgan na ti tao ket kinita na. Kalpasan na, linisyan na met ket intuloy na tinagna. Ngem limabas met sadya iti maysa a Samaritano nga agbibiyahe.
idi makita na ti tao na asyan ken kuana, inasitgan na ket sinapsapwan na dagiti sugat na, sinapsapwan na dagiti sugat na itilana ken arak, sana binedbedan ida. Insa kay na nga impan iti maysa pagdagdagusan anang taripatwan na ken kuana, kabigatan na nangala iti dua pirak ket inted na iti agpadpadagos. Taripatwem kinunana ken kuana, ket inton agsubliak bayadak to amin anagastom. Kinuna nga rod ni Jesus, iti panagkunam si asino kadagiti tattao ti podno akaarroba, day di lalaki asinaneb dagiti tulisan. Day dinang nga asikan kuana insong bat ti maestro tilinteg. Kinuna ni Jesus, in kangarod ket aramidem met ti kasta. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka, Kristo. Good morning. God is good. All the time. Kaslamahan nga good ni ay God kanya yung God is good all the time. Kaslamahan nga good ni Apo Diyos. God is good. Talaga nga maday. Balbalyan tayo man. God is bad. Ano diyo kaya ti God is good all the time. Okay. June 15, 2008. Assembly meet bigat na 16. Agpapabigan kami amin nga papadi. Katalo kami ngamin nga agkakaeskwelaan ni Father Teto dito'y padid to'y Tagudin. Kinagidang ko na ordenan December 4, 2006 ni Father Michael Tagasugpon. December 6, 2006 mat tatalo ka magkakaeskwelaan. Na-assign ni Apo Michael ti Tagudin idi, na-assign na kita Santa Lucia. Nag-text mga more or less 4 o'clock in the afternoon ti Domingo. Kunana, pads, inya oras ka nga agpabigan. Ta-meeting ming usually mapangkam ti rabiin tapno makaturog kami diyan. Ag-meeting kam to bigaten. Gakunakkan niya na ada pay misak iji nagtablaan joy barangay ti Santa Lucia ti alas 5 dagasek to ni Apurandi kanay Apurandi Dison ta dayjay talugtog idi awan lugad na inakdagasen tawan lugan na sa kaminto umay mga alas 8 ton wan adda ak ditoy Santa kunana immo nagaya man tawan schedule nan dinagas mi nagsasaruno kami nga agpabigan naud-udi so na tilugan na Brasilia daytoy Volkswagen nga Brasilia medyo agdadamo pa ilang agdrive idi ngamin isuna. Jadda kami diyan ti sango jay balay ni Mayor Parilla day basit arang tay mais-istimar idi diya si dagti simbaan ti paing. Imbagak kini Apurandi tay so nagdrive agkan nawang kadita kunak ijen ti rangtay before di rangtay tama simsimpa kadda ditur. Aywan tanapanak na kimiting ti social action idi ti Biyernes na day jay before so nga amok nga kaluklok at kaiser-serada di rangtay. Kunak kanya na agkanawan ka kadda ditur dita. Aywan tababasit di signage. Hanunay madlaw. Adalim mabas nagpigsat silaw na nga lugan nagpaspas nagpreno naladawan. Gaputan nagtudo na basa adda pitak-pitak construction nga rod. Nadungpar na di signage nga silaw nga arrow to the right. Lipak panganan. Ajay crane nga pagipaspasok dati rangtay ti jay poste ti rangtay napadong para ni po Michael simrek jilugan na jisirok na uray lang nga jay crane ko nakita ko nagpayapaya kasta jay tower na jay kuana lifter na niawanan na tay ngatan Father Michael lapami hami error isuna ta simmulsel jisirok guyuden mi madi nakabaybayag kami dyan kinapuranday, may kayo, nagadumot osyoso, napingakas mo na dama disgrasya, nagadot mapan osyoso, di damot tumulong. Di da ito, may kayo, tulungan tayo. Madimi may erwar. Di ko nang tadayay security ni Mayor Parilla ti guyudan tay talingan na lumag. Paguyudan mi julugan mi, madi. Di ko adda nang yag ti alp, iso tinanggutad di dyan nakasilsil nga lugan na erwar. Idi erwar mi niya po Michael, ijay lugan na ilipit di may nobela dito. Diyaman may katan.
Ya kakaasi kami nakabay bayag aging gana nga surrender jeri bay amon na tayon kuno niya haan nga natay daytoy si bibiyag intalata duduwa kam ken ni Father Randy idi kon kaasi na po Dios adda lugan ti pulisan ta natawagan mi umayon along daw aging gajibigan nakaidda niya po Michael Jack mabaling nga sa ulutan ata baka no adda crack wano baka isumang patay ti kaskas takla ang ipapam ko ditoy na tagburok diyoy daro na hala nagsangsaay na naluak niya po Michael ta nagkuan kasla awanin ginamna mangum italay talata a hospital tani apuran di mo tinagdrive di jay kuan halong the way nagpukaw ti 4 counts niya po Michael di angis na Michael ring ka Michael diak mo nalagit di ibagbagada di ubing kami di mo nagdagbogsot kunada ibagbaga ti lalakay sa wano bagbaka di ayan mi idi ano kuno agbogsot kunada guyodem kano di mabagbagi na nalipatak mo, no, kung mano ginuyod ko ta, hap, intan pare ko na, ko man yan, nagungar ko ma. Awam mo't ngam nagpukaw ti angus na. Idi maidanon di hospitalan, kunadan, bimabadya adrenalin mi agkapsot mutan. Agkapsot ka mo kini apuran din. Di kita, imun monitor minukas ano isuna, brainstem ko na dahi di utak tayo kada dahi timang tenggel ito na. Isot na tamaan, adda get-get na. Kunana uray no agbiag vegetable dagiti declare ti dagiti do doktor uray agbiag vegetable mo laeng kunada gakunak met ubing pay tada kami idi uray no madunor ka da kami idi no madunor ka no pangkam amuyo ti mangruot to gather grass for our Carabao, mga ruot nga pan agsipok ko namin niya. Ka ori mapangkam mang ruot idi tila agas may kunami la umimbag. Wano sa ano niya nga bulong mabali mo ideket ori hamog agasan di donor mo. Di mat ad natural nga panaghilti bagi. Baybay amlata umimbag to isuti kunak manangaasin ni Apo Dios ag-recover to dayta. Maanang nga asin na po Diyos, ag-recover to nata, ibagada, awanan, delikado, vegetable. Kunak kiniapuran di nakadigos kamin, intabantayan. Taalangan mga insalsalakan ta, maamuan ta no bigat na tayon, madi may mayat nga makitatan nga. Diyay rigrigat mi ka may mayat nga makitatan nga pumusay. Napang kami jay ayan ti sangot ti hospital in lokat mi taruangan ijay kam nga naturog diyan ti lugan tangtangadin mi kwarto na agkot-kot ti dijay kurtina na no nagsardeng nga nagkot data kurtinan natayon ta da involuntary di saka nagkaskas jay idi no nagsardeng ta kurtina natayon ko nami ngam naalami pa ila jeri nami ti bigat with all the puyat bannog kada nervyos kada butang napangkam nagmisa ken ni Apurande duduwa kami di pastoral center nagmisa ta wan. Na-realize mi, kalpasan ti misa, diin misa mi kanya na, para kini Apo Michael, para natay. Anya, dakamuti mo nang patayan, misa natay, ya pa miin misa kanya. Di ko ma-realize mi, ayun niya, hampay mo gayam. O, inyo kayo, iso nga, imisa ka ito ti misa natay, tapno hangkay matay. Kaya yaw. Kitaan nyo, imisa mi ti misa natay ka. Dahil kakabsat, yung sitwasyon na, kasla ko daytoy ebanghelyo tayo, the Good Samaritan na anya na ganan apay nga inaramat ni Apo Jesus daytoy nga pangarig the Good Samaritan. At damay sa nga maestro tilintag na laing na sirib. Anya ti kunana, what will I do to gain eternal life? Kanya ti imbaga na, anya ti imbaga tilintag. Ayatem ti Apo Diyos mo ti amin na pusom ti amin nga kaunggam. Ayatem ti padam a tao akas panagayat mo iti bagim. Kuna ni Apo Isus ken kuana usto ta sungbat mo very good. Ingkamat aramidem dayta. Kakuna naman pinanaknakan daytoy maestro tilintag kunana si asin no ti kaarubak. Dayjay kasla in inya naganan kasla in kaluntagan jay maestro tilintag si asin no ti kaarubak inaramaten ni Apo Isus dayti pangarig nga idtoy ti nakatiliwan dayti maestro tilintag. At damay sang agbibiyahe from Jerusalem to Jericho sumalog kano dayjay jakpay napan ngamin jay Holy Land. Sumalog sinaneb dagiti tulisan, ja muno taga ano dagiti nga ta tulisan taga Sibilya siguro wano taga Paratong.
Inalada amin niya kukuha na, 5 basti padi, nakadatad jay nga nalabsan na, haan na mabalin agarawon, huway, ngamin no padi, mapan agserbi iji altar, hanan mabalin ti agi yofer iji altar no nakaiganan ti dara, mamansaan kas ti pamati dagamin. 5 mo ti Levita, liniklikan na laeng, taapaya, amuna a Samaritano datoy, haan na nga kapuli, haan na nga kadwa. Tati Jerusalem ken ti Samaria agap apaya dagitoy tattao ti Jerusalem bigbigan da nga dagitoy Samaritano kapututan dagiti soldado nga nang irurumeng kanya dati mano nga tawtawen. Isu nga handa nga pulos nga agkadwa daytoy. Ket 5 daytoy naggapo di Jerusalem nga pan di Jericho 5 Samaritano nga handa kay kayat malagipyo di Samaritan woman ijay bubon nga agsasado tingaal daw, apay nga tingaal daw nga agsado tapno awan matatao ta uyawen da nga rod napan ni Apo Isus anyak kunana makiinumak. Haang kayo nga mabalin nga makiinom kada kami ta Hudyo kayo. Sa bahali ti pamatiyo ay agap apa. Isu daytoy Samaritano ti 5 anya tinaramid na. Nya diti kunana. Sinapsapwan na ti dagiti sugsugat na itilana ken arak. Wow, Samaritano kabulsat tubay taw binukbukan na. Api naglaing at dabalon na nga kanayon. Sana innala impan na iji pagdagdagusan. Haan nala nga innala nga impan kunana pay taripatwam no addan to bayadak to amin nga nagastom. Haan nala nga tinulungan nga impan insagad na dayjay tulong na. Insagad na dayjay tulong na. Kakuna ni Apo Jesus, go and do the same. Sino ti nakapudno kanya da kunana sino kaaruba na di nang tulong ko na di maestro tilintag iso nga natiliw ni Apo Jesus kanya natiliw ni Apo Jesus isuna. Kakunana sin anya nya ganan sino ti nakapudno di nang tulong. Kanya ti kunan ni Apo Jesus go and do the same. Ingkamet kaaramidem met ti kasta. Sigurado nga marigatan daytoy maestro tilintag. Apaya iti may nalaing datilintag ngam ammo tayon no kitaen tayo DJ sequences ti istorya di panagbiag ni Apo Jesus ka dagitoy mamaestro tilintag Pariseyo iskriba isu da dagitoy na lalaing ngam DJ isursuro da adda kurang ti social dimension na malagipyo nagkutim aldaw ti panaginana nagkutim dagiti pasurot ni Apo Jesus anya ti kunada apay nga agkutkutim kayo apay nga gagalala kayo aldaw ti panaginana awang kumamangala nangagas ni Apo Jesus ti aldaw ti panagin apay nga mangagas ka aldaw ti panaginana ammo da jilintag nalaing da nga sumurot ngem iti panangisakit ti pada nga tao ti kaaruba dijay da nga agkurkurang. Iso nga idayjet ti interjet ni Apo Jesus ken kuana ingka aramidemet marigatan. Kakastoy makanya tayo kakabsat iti pamati ngamin. Uray da tayo no dadduma kuna tayo adda di ulo. Yes, we know everything about our Christian faith. Ammo tayo amin. Adda di ulo no dadduma ngem awan ijay puso. No daduma dadtoy di pamati tayo kaya tayo nga i-discuss ibuksilan kaya tayo nga kutkutan amin nga lintag ngem no dumanon ijay puso kurang kasjay dagitoy daytoy Levita kasjay no daduma up to now applicable lakan nya tayo aging gatat no daduma mai-apply laeng kanya tayo da kayo kuma apa yang ati agkaaruba? Go, mapang kayo, di kaaruba yo. Dagiti agkakaaruba kami no dadduma, kaaduan isuda ti aga-apa. Isuda ti agdudong par into no kwan, isu ti hangag kakaalaan. Isu nga rod nga binuo tayo, ikarkarigatan tayo nga i-apply dita nga BEC, sisa ko na tayo apaya to heal the wounds in our community. Agasan na kumapagbalinan tayo nga simbaan di pa nagkakaaruba tayo taagasan na dagiti saksakit dagiti hinanakit agasan na daytay madi tapno agbalin nga na sa simbaan kano daduma datay nga agkakaaruba nga kunak datay ta nga agkakaalaan kaagpayso tatta anya ti kunani Apo Jesus tatta may kanakimisa
Nagsanto ka, wow, apo, kaasya, basol ko, nagmayat na pa rin tumang mo, naka-or-ornos taropa mo, aglulwalo. Kas makaayo tarop-rupa. Ti saludsod inton madamdaman no nagawit ka. Akin taki aso dagit awi, dagit nga karuba nga, mangiroroman ti aso da. Di ka nasantom dito, kas ano, ti pa nangiyaplay mo, iji ka arubam. Kinagmayat nga, ibaga nga, agkarkararag tayo, uwan, agkarkararag tayo, apo ay ayateng ka, apo agdaydayaw aking ka, mamati aking ka. Go into the same. Ay, marigatan tayon. Di ka arubam nga, mang chis-chismisking ka nga, at the text-mate mo. Di ka arubam nga, mang taktakaw, di marunggay mo, di na magarod nga na siya at nga lumipakla, ngam ugutan na mat, kaday tayo makairuruman. Di ka arubam nga, di jati kunakon, apo, binilinan sa di aso na taapay nga di paraangam, ti umay na pagtak, ay apo, paltugak di tas. Di mang chismis nga, mang kukulam ka, dato yun ti karigatan, mang kukulam data. Di ka arubam nga, di na mo kaalaan, kung nanangarod ni Apo Jesus ka, pray, anya, love your enemy, pray for your persecutor, kung nanamot. Nagmadimo, ni Apo Jesus namin, no daduma ka, nagdagsin mo gamin dati, demand na, nagriga mo't, agprinto man ka, umay katoy, agluhalo ka. Ti umuna ka, ikararagam, jay, kalaban mo. Naganti ama anak, apo, bendisyonam, di mangirurumang kanyak. Pag namayom ti panagbiag na protektaram ti dakas. Nagmadima datan, kirururuman na ka. Nagsulitan. Kayso da ko na mapangka di tak arubam. Kakas ano nga ayatem. Di ka arubam, nangruna, no haang kahan na ka nga. Naglaka nga ayaten, di ka arubam no ayaten na kamat. Kala ko man na isuna, amom nga kadamalpas ti pangal daw, agtugaw kay Jijirok ti mangga, maistoryayo amin nga biyag, agraman kararuat ti kalaban nyo. Nalaka nga ayaten day jay. Nangruna no sumangpot, jibaks na kagpawit di anak na, uy, naamo ka akin ni kaarubang mo, uy, kumare, Allah, api puminpintas ka man. Nalaka nga ayaten dayjay, ti challenge na, kas ano mga ayaten dayjay mangirororoman king ka, mangpadpadakis king ka. Iso nga inton agawid kay madamdama kunak nga rutinal pastimisa, dayto iti ebanghelyo kunam. Inton agawid kayo, gumatang kantot pandesal, wow, awisom te kaarubam, di kagurguram, kaarubam, may kayon taagkakape tayaw. Gimatang ti pandesal, itimplaam ti kapida, wow. Ti karo na no, nagsamit di kapim ko nakatamtam na di kapi. Uno saan ti pangipatugawam kaya ayan ti asidag ti aso nga agkagat. Tadda nga rod nabati, basit nga gura na madia. Iso nga rod ti ipang pangrunam ko na karit nga rod. Dati kaarubam nga, ay Diyos ko, di mo dati, no daduma ka aday tay manok ti kaaruba nga sulpang amoy da jay manok nga sulpang bugawam umay tumanan bugawam umay tumanan pinalapal mo ay nairaman tatayabon addan nga ikapitan ko day ta manok kasano pa nang ikapitan mo ta manok kinudaduma no dapiyak na kapakilam jipiyak sa kanto kaluban nga kugkugan no awan ikabil mo jay pagbabasaan ilumlum mo jayan. Kasi kaaruba ti kunana dayto iti karit na kakabsat isugarod nga to heal the wounds in our community dayto iti BEC dayto iti sisa. Ti karit na kakabsat ti dayto ebanghelyo tayo ti awis na kanya tayo kasla dayto libita ti awis na no agayat ka dayto awan ti pilpilyan na. No ti ayatem laeng ka dagiti mga ayat kanyam dagiti kaalaam anya ti challenge na nga rod awan. Ipangpangruna na nga kunana, ikararagam dagiti mangiruruman, tapno maagasan. No nagkamalin ni kaaruba mo, nagkamalin, nalpasan. Pakawan mo, agbiag kay man nga normalan. No daytay adda pagturangan, pagkapsutan titong galmaysa, or in Ilocano term, no adda makunam kanyana, ti misyon mo, agayat, iwaragawag mo, iso daytoy imbagana.
Tahaan lang at dato'y utak, DJ pamatihan lang at dato'y ulo, at dato'y aramid. Karit akan niya tayo amin, awan at excuse, tauri na kami mata, kasi siyempre, tao tayo nga rod nga kuna tayo. Ngamaang ko mga agari, DJ kamali, haang ko mga agari, DJ panangkita ti basol, gapota tao tayo nga agay, ayat ti ko maagari, agayat kin ni kabsat. Ti karo na ka, gapota ha, kaarubam, hamumagkaalaan, into no agsakit, apo, itaray dakman di hospital, apo, pangaasim, uri at dalugan mo, siyempre, kagurgur, ha, kebs, una ma, ibibiyang kuking kagunggunam, na di ko orti karit na, nga ayatim lata uri na nakakayat, di masakit tayo ngamin nga Ilocano, no daduma, nakasulsulit niya, no ag problema, ag sakit, di matulungan. Agpatulong, baybay ang matagsakit. Inton na tayo, automatic, saranay, 20 pesos, apo, nalugi pa itanatay, 20 pesos ta saranay mo, agkara kape ka, agkarapidot ka tinapay, agyawid ka pay, nalugin jay natay. Sakan to agin pakawanin na kantay, tatapay awanin Iso nga dayati awis ni Apo Isus kanya tayo dayati ebanghelyo tayo. No ay ayatem ni Apo Dios ti konkreto apakakitaan ti ayat ken ni Apo Dios no kas anom nga ayaten dagiti kaarubam, kas ano nga ayaten dagiti tattao ti aglawlaw mo. Haan nga imaginary ti ayat ken ni Apo Dios nga won dadti ka. Yes, I love you Lord. Yes, I love you Lord. Awang problema dayta. Ti konkreto nga pakakitaan no kas anom nga ipakat kadagiti kakabsat mo. Kas anong nga tulungan pakawanan dagiti kakabsat mo. Narigat Narigat dahito nga misyon. Haan nga basta-basta nga inton bigat ka ayatag amin nga kaaruba ko na narigat. Ngam iso ti awis. Haan nga nalaka nga aramiden. Ngam ko na ni Apo Isus isumot ti rumbeng. Kaya tayo nga tang bukbukudan. No ti panunot tayo ka our level of thinking as human as we are kuna tayo no level of thinking no datay laeng ti masurot na rigat ngem no ni wagas ni Apo Isus no dijay wagas ni aji puso ni Apo Isus ti usarem kabaalam nga aramiden kasabali ti wagas na uray enrumenda pinakawan na uray handa kay kayat pinagserbian da uray intoprada inarakop na latta dagiti tattao uray dagiti nang irurumengkeng kuana. Kesurutan tayo ni Apo Isus nagriga met ngem karit. Haan nga basta nga aramiden nga kuna tayo ngem isu ti rumbeng. Maladawaten tayo kini Apo Isus. Maguyod tayo kumadji puso na maimulat tayo kumati puso tayo ti puso na tapno kabaalan tayo nga aramiden dagiti inaramid na. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao tinapaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmet laeng ti ama ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda gapo kada tayo at tao ken gapo ti pannakaisalakan tayo Himulog ang naggapo sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kas tamet anay lansay iti krus gapo kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket naitanem nagungar ti maikatlong aldaw kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo nga Apo ken mangbangtay diti biag isu agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propet.
mamatiak miti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti apo ta isuro na tayo amangam mo, ken mangayat ken kuana, tapno adda tinaragsak ken panagserbi tayo ken kuana, iti kabayatan ti panagbiag tayo, iti panagdalyasat tayo iti dalan ti biag, dumatagtay ita nga agdawat kadagiti kasapulan tayo, ket iti tunggal panggep ko na tayo, apo isuro na kami nga agkararag. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo ni Apo Marlo nga obispo tayo, ken dagiti papadi tayo. Agtalinaed ken napinget kuma ti panagserbida, iti baet ti kinarigat ti agdama a tiyempo. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo dagiti opisyal ti ili ken probinsya tayo. Kanayon kuma nga itrabaho da, ti pagsayaatan ti kaadwan, babaen ti panangipasdekda, kadagiti wagas ti panagduras. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo ti parokya tayo. Umadukuma ti mangidaton ti bagida, ngagserbi ti pada tao, kastanda ti nairut nga ayat, ken pamatida iti apo. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo, magtartrabaho kadagiti ganggang naet a lugar. Dumuras kuma ti familia a napanawan da, ket dida kuma baybayan ti pamatida iti apo. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo dagiti mapukpukawan iti pamati. Silawan ken tarabayan kuma ti Espiritu Santo ida, amang patibker iti dayta a pamati. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Managparabor nga ama, ited mo ti tunggal maysa kada kami, sigon ti pakasapulan mi. Patgam kad dagiti dawdawat mi, iti kasta adda tinapinget nga itutulong mi, iti panagduras ti simbaan mo. Dawatin mi daytoy gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Sagsagot mi anano mo, pagyaman mi ken ka managparabor nga ama, awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem apang supapaknit kinadungom o ama, daytoy tinapay
pasantem kuma kenday tuy anak nga ita-idatun miken ka ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom o ama idatun miken ka apo ragragsak mi nga anak mo bagyaman miken ka managparabur nga ama awatem pasangtwe mida daytoy tinapay pasangtwem kuma ken daytoy arak nga ita-idatun miken ka ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom mo ama daytoy tinapay pasangtwem kuma ken daytoy arak nga ita-idatun miken ka ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom mo ama idatun miken ka apo ragragsak mi nga anak mo pagyaman miken ka managparabor nga ama awatem pasangtwe mida daytoy tinapay pasangtwem kuma ken daytoy arak nga ita-idatun miken ka ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom o ama kumararag tayo kakabsat na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. ti apo awatin na kumadagiti daton kadagita imam Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na Apo talyawam kad dagitoy daton ti agdawdawat nga iglesyam ket ipaay mo amadigdigan ti kinasanto dagiti umawat to iti daytoy Eucharistia gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agdadan stagay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Pudno unay a maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas taunay ti panangayayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan. Ket kinayat mo a makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami. Kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi. Gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anan sa ata makidanggay kami kadagiti angheles. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami adi agsarday. Sa
kendaganam no dai pakay dayawa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Pudno na Apo biig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga inakamit sa manubot sa malubunga inakamit sa laka manubot sa malubunga. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kenaenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa langit, madaydaya, tinagan mo. Dumteng kumati pagaya, matumpal kumati nakem mo. Dito'y dagat sa langit. Item kadakang ialdaw dito'y di kanen mi, di patinayon nga aldaw pakawanen. Dagiti basbasulmi kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti met nagabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugo, iti suliso ket ti salakan naka, iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon na di tuwag sarday. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko mamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Kapya.
sa alubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa magikat, kadagiti basbasulti sa alubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasulti sa alubungan, idem kada ti kapya, idem ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngunti may salay nga sa umapaimbag. Tundi ka na. Pasngayen ti sisa simbahan sang karubaan, napili abukel miniya kuna, naitukit luglugar di suwa kadagaan, nagurusing nagtubo isut pang namnamaan. Makipaset ka di akitakit, ited mo taimam, ited mo tiyempum, ken bagim no kasapulan, nuawan ka kabsat, awan met maaramidan, di mi kabaelan, sayang bannog ni kalugaran. Narudin tay taraknen, di tay baybayan, datay amin intay, pagtitinulungan, masapul na't sibog, nabak ng agan-agan, tadadunto metlaeng, tintay pararanudan. Makipaset ka di akitakit, ited mo taimam, ited mo tiyempum, ken bagim no kasapulan, nuawan ka kabsat, awan met maaramidan, di mi kabaelan, sayang bannog ni kalugaran. Emti inda panagdakel, di da nagigidan, numan pa'y nagaget, manalon na mangiwanwan, adalata sakit, ken ruti pagmulaan, ngay sud mangted, di malikli ka na pakaupayan. Makipaset ka di akitakit, ited mo taimam, ited mo tiyempum, ken bagim no kasapulan, nuawan ka kabsat, awan met maaramidan, di mi kabaelan, sayang bannog ni kalugaran.
baliw ka matmataman, taarubayang nagasat ka amo, atut nakaparaburam. Asaguti Diyos, ken kagalap-lapusanan, luktam tadakulap, di ka bukbukudan. Makipaset ka, di kitakit, iten mo taimam, iten mo tiyempong, ken bagim nu kasapulan, nuawan ka kabsat, awan met maramidan, di mi kabailan, sayang banog mi kalugaran. Makipaset ka, di kitakit, iten mo taimam, iten mo tiyempong, ken bagim nu kasapulan, nuawan ka kabsat, awan met maramidan, di mi kabailan, sayang banog mi kalugaran. Sayang banog ni kalugaran, sayang banog ni kalugaran. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, tada kami nga imawat kadagiti na santuan a parabor mo, gapo ti masansan a panangawat mi kadakwada, umad adumet kuma ti ibunga da ama ipaay ti pannakaisalakan mi, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo a pagbiit. Ikararagan tayo, ti maysa nga anak tayo, nga mapan iji seminaryo, itulod minorabii, ijay Manila, nabayag nga sakristan kanyakon, 10 years, ulila, natayan tinanang kintatang na, mapan agbasa iji seminaryo, sapay kumata iso masurutan na, nga bukasyon, ken nasaysaya at nga panangiturong ni Apo Diyos kengkuana. At danduwa nga seminarista tayo naggapo ditoy, nanipod na patadda dati simbaan at dadwan, da Marlon ken ni Efren Jr. Tata mapan mo dito may nga anak tayo. Kakabsat, obligasyon tayo ti mang tulong, mang pabasa, mang ikararag kadagiti agpadi, ken kadagiti papadi. Ta bumasbasit kami, no awanton ti padi, awantumetten ti mangmisa kada tayo. So nga haan laeng nga dahito ka individual event, trabaho laeng tinaganak, wano ni Apo Padi haan. Obligasyon tayo amin ti mga ikararag kadagiti agpadi. So nga ikararagan tayo ni Dominic, Edgar Dominic. Tumader ka man, ayan mon. May agpakyot pa mo, at palakpakan tayo. At dapay may sa nga seminarista ka anakat, yak amumuno niya ti plano na ti biyag agpastor sa amad. Ayan na, tumader ka man Laverne Jones, ayan na, la, tader. Naibatit ngamin, tumader ka lata. Ikararagan nyo ida, ta di tayo ammo, kas langarod daytoy ka daytoy agipurwak tayo ti bukol. Takitaan tayo, agitokit tayo lata, barbaring no adda agtubo ken agbunga. Uray pay no handa makapagpadi, no adda formation da, addan tulat ta ditoy. Haan nga maikat niya, addan tulat ta di jay formation da akas seminaryan. Addan ta ni Judge Bonhoeffer na seminarista da ita, manong medjay San Pablo, ke uray no Judge isunan, dadtilat ta simbaan kunana, uray Judge kayat na pay laeng ti agsakristan niya. Palakpakan tayo man ni Judge, di jeniniken ti pamilya na. Taga-abra, nang naikamang jibantay. Itat tamalama po, nagawis ti parokya ti Our Lady of Mount Carmel, Ginarbakan.
ti tulong panangtulong mang padagdag ti panakailawlawag ti debosyon ken Apo Santa Maria ken J. Brown Escapular kay nayabanda tayo nga tumulong agsarita uray trabahuan tay amin Apo no awan ti inspirasyon ti Espiritu Santo nariga lat nga kumpet iso nga ikararagan tayo ti parokya da tasapay kumata daytoy adda nga dumagdeg ti debosyon ken ni Apo Santa Maria ta iso nga rod ti napateg nga ina tayo iso nga rod ti mangsalwad kada tayo iso nga dawdawatek ti panay karkararagyo iti parokya ti Our Lady of Mount Carmel ijay Narbacan para ento no malpas ti maikadwa misa mapangkamin to dijay ket napatpateg di kararag ngem dijay panagsao Apo iso nga dawatek ti panangibaba etyo tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ko. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kuma asiaasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kuma adi agresyat kadagiti pannursuro ti pammati ket pagtalin na eden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kuma amapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon di man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin a lugar et pagbalin ninyo idangadala unyagan niyo ida iti naganti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo laglagi penyo nga adakto dita sibayo laglagi penyo di kay to panawa